Je vous hais tous. J'en suis malade. J'ai été frappé dès mon enfance de misanthropie galopante. Je fais même de l'auto-misanthropie. Je me fais horreur. Je me hais moi-même. Plus je connais les hommes, plus j'aime mon chien. Plus je connais les femmes, moins j'aime ma chienne. Je n'aime pas les racistes, mais j'aime encore moins les nègres. Je voue même flammes éternelles les nazis pratiquants et les communistes orthodoxes. Je mets dans le même panier les connards phallocrates et les connasses MLF. Je trouve que les riches puent, mais je sais que les pauvres sentent, que les charcutiers sont dégueulasses et les végétariens lamentables. Maudite soit la sinistre bigote grenouilleuse de bénitier qui branlote son chapelet en chevrotant sans trêve les bondieuseries incantatoires dérisoires de sa foi égoïste en abougrie. Mais maudit soit aussi l'anticlérical primaire demeuré qui fait croix au passage de Mère Teresa. C'est dur à porter une haine pareille, ça fait mal, ça vous brûle de l'intérieur. On a envie d'aimer, mais on ne peut pas. Tu es là, homme, mon frère, mon semblable, mon presque moi. Tu es là, tu me tends les bras, je cherche la chaleur de ton amitié. Au moment même où je pense que je vais t'aimer, tu me regardes et tu me dis « Vous avez vu Serge Delama hier soir chez Patrick Sébastien? C'était chouette, hein ?» Je vous hais. Aujourd'hui, ici même, à la Maison Blanche, j'ai cru rencontrer l'amour vrai. Mais une fois de plus, ma haine viscérale m'a fermé les chemins de la joie. C'était une jeune femme frêle, aux yeux fiévreux. Son front large et rond m'a tout de suite fait penser à Géraldine Chaplin. Elle avait le teint diaphane, les lèvres pâles et la peau d'une blancheur exquise, comme on n'en voit guère plus depuis que toutes ces connasses se font cuivrer la gueule à la lampe à souder, pour se donner en permanence le genre naïade playboyenne émergeant de quelques criques exotiques, alors qu'elles ne font que sortir du métro Châtelet pour aller pointer chez Trigano. Elle non, elle était évidente et belle, sans artifice, comme une rose pâle au soleil de juin. Dans la tiédeur ouatée de la Maison Blanche, elle paraissait m'attendre tranquillement, sur la banquette de cuir sombre, où sa robe de soie légère faisait une tache claire et gaie, vers laquelle je me sentais aspirer comme la foulée que fascine la bougie vacillante. Sans réfléchir, je me suis assis près d'elle. Ses doigts graciles tremblaient à peine pour faire frissonner un peu le mince filet bleu montant de sa cigarette. « Ne dites rien, madame, je ne cherche pas d'aventure, je n'ai pas de pensée trouble ou malsaine, je ne suis qu'un pauvre homme, prisonnier de sa haine, qui cherche un peu d'amour pour réchauffer son cœur glacé à la chaleur de notre cœur. Ne me repoussez pas, alors marchez ensemble un instant sur la plage. Ouvrez-moi votre âme, l'espace d'un sourire et d'une coupe de champagne. » Alors, cette femme inconnue s'est tournée vers moi. Son regard triste et lointain s'est posé sur moi qui mendiait le secours de son cœur. Elle m'a regardé, elle m'a dit « Je peux pas, je garde le sac à ma copine go à terre et le champagne, ça me fait péter. » Je vous hais tous, j'en suis malade. J'ai été voir un médecin, j'ai pris un taxi. Je hais les chauffeurs de taxi. Il n'y a que deux sortes de chauffeurs de taxi. Ceux qui puent le tabac, ceux qui vous empêchent de fumer. Ceux qui parlent, les salauds, alors qu'on voudrait la paix. Et ceux qui se taisent rien, pas bonjour, alors qu'on est tout seul derrière, au bord de mourir de solitude. Et puis il y a ceux qui sont incroyablement racistes, qui restent en bloc les femmes, les provinciaux et les malheureux immigrés désemparés, qu'ils pourchassent jusque dans les passages cloutés. Et puis il y a ceux qui sont même pas français, qui sont basanés. J'ai dit au docteur, c'est plus possible, faites quelque chose. Je suis malade de haine, ce n'est plus vivable. Il m'a regardé, il m'a dit, dites 33. Il m'a collé des antibiotiques. Je hais les médecins. Les médecins sont debout, les malades sont couchés. Les médecins debout de leur superbe paradent tous les jours en tous les mois rapports de l'assistance publique, poursuivis par les ailes d'un troupeau de sous-médecins serviles qui leur collent au stéthoscope comme un troupeau de mouches à merde sur une bouse diplômée. Et le médecin debout parade au pied des lits des pauvres qui sont couchés et qui vont mourir, et le médecin leur jette à la gueule des mots gréco-latins que les pauvres couchés ne comprennent jamais, et les pauvres couchés n'osent pas demander pour ne pas déranger le médecin debout qui pue la science et qui cache sa propre peur de la mort en distribuant sans sourciller ses antibiotiques approximatifs et ses sentences définitives, quand même pas pour balcon déversant la parole, le sirop de Dieu sur le monde à ses pieds. Alors fais gaffe, Toubib, j'ai piégé mes métastases, le premier qui touche à mon cancer, j'y pète à la gueule. Sic transit gloria mundi. Amen.